Awle, mihing pen a na kipilkim het lo mah na hi inah, pil pen cih zong a om thei lo i hih mah banginah, a hiang ei dinmun tawh kituakinah i theih ding pawlkhat om ka sak maw? Hih video en suk khawm ni. Inah tampi tak lakah ci ni maw? In pawlkhatte inah mi inn tualah maw? Mi inn tualah buh khawng va pho maw? Vaimim khawng va pho, si khawng ahi zong a tuamtuam tampi tak ci ni. Va pho inah tua pen a nin khawng va sep gawp in siansuah lo a ciahsan cih khawng. Tua pen hih video a ente inah tua dan i zat vet loh ding maw? Tua khat ong gen nuam ing. Tua banah hih dana a inntekte inah siansuah inah na a sep kei uh pen a zak uh zong pawlkhat ta lo thei e. Tua ih cianga hihte pen a taktaka thupiang hinah a mi bek ong gen kei ning. A mi pen gen lo dinginah nang a dinginah a manpha ahi ding deih zaw ing maw? Nidang ciang mi kiangah an su inah sum kawm inah na hih leh zong an sep na ih cianga tua na inn sepna, na an sepna inn nuai ahi a, inn kong ahi zong siansuah hamtang ding, phiat sitset ding. Tua dana a sum khawng zong siangsak sitset ding maw? Tua dana hih ding. Mi na cycle khawng ahi zong na khat peuhpeuh na kawm khak zenzen le zong a siat le bawl ngeingei ding maw? Tua pen a hih theih tawpa hanciam ding, a hih thei ngiat lo zong bel na om kha thei. Ahi hang tua pen hanciam ding. Mawtaw ahi a, cycle ahi a, mi van khat peuhpeuh tu hei a sek a kipan palaya dongah i kawmah i siatsak khak zenzen a hoih taka gen ding maw? Inah a thei lo khawng kinei a, a siapi a pia cih khawng pen kilawm lo Zomite a dia. Tua pen haivai lua maw? Mipil mahmah vive i cianga tua pen i theih ding. Tua cianginah mi inn khawngah i hawh ciang zong maw, tua zong themcik khat gen kik ni. Mi inn khawngah i hawh ciangin zong inntekte bang buaina nei maw, inntekten bang kin nei. Gentehna amah zin nuam lua zong na hi thei. Ahih kei leh sep dih poimawh mahmah a nei zong na hi thei. Vai kin luat i neih kei leh zong tua dana sau veipi tak tut ngeungau cihte pawl pen zat het loh ding. Bang hang hiam cihleh nang kiangah mi hong hawh zonga va ciahtau na cih dih pen haksa dih e. Tua bangmah min zong va ciahtau bel hong ci liang lo ding hi maw? Tua zong pen i theih ding kisam hi. Tua ciang ei Zomite pen i buai loh nading ah i buai tam mahmah ka sak maw? Thu le la khat peuhpeuh kigen le ei kiangah kigen lopi, bang e, bang e, bang thu e tua na gen uh. Thu kan luai ve maw? Na theih dia kilawm ahih nak le min nang kiang gen dih hi lel inah tua zong thu le la theih a kilawm a omte hanga ei theih dia kilawm lo zong na na om thei. I pamate kigen thualthual khawng va kuppih in bang e, bang e, koi ci dan e va cih baibai zong kul khin lo hi maw? Tua zong pen i theih ding. Cininah tua cianginah mi kiangah mi tawh kituak inah koi a pai dih ci-inah gentehna in Tedim pai dih ci, bang hih dih ci, vai khat om pak a ci-in bang vai ei a ci. Tua dan toto pen sit ni vai lua e maw? A tua a vai khat om kei le pai lo ding cih theihsa hi le laih cianga Tedim pai dih cih le vaikhak nop na neih le vaikhak ziau lecin bang hih ding, koi tengah, bang munah, bang ci a cih dongdonga hih pen val lua mate i kidot dante zong. Inah Tedim pai dih ci khin gegu inah bang vai om ei a, tua dan vai hi vaw sanggam vai ci aw bang koi cih dia, bang ci dana hih dia. A tua dongdong khong ei tawh kisai peuhmah lo maw? Tua khempeuh pen i kidot a zong i dawn ding cin le dawn loh ding cin le dot ding cin om mate. Tua zong i theih ding. Awle, hih video tawh i gen nop penpen inah na a kilawm a kituakin gamta siam ni. Kampau ding le gamtat dia kilawm lote ah gamta lo kampau lo inah hoihtakah i om siam ding. Kuama min gen lo i maninah kuama kisuan nading zong hi lo hi. Na nuntakna tawh a kituak kha a na hih zenzen le kipuahphatna inah na nei lecin nang a dinginah hih video pen a manpha mahmah hong suak ding hi.